Good morning, buenas. And today is Sunday. I think it's Sunday. Yeah, it's Sunday. We're about to get some food and then head out and capture what we can capture. There he is, hey. Mr. America. Ouch! I'm sorry, that's what I'm trying. Okay. I got little hands. I'm sorry. There you go. Good morning. Y'all saw that? Just got through eating some breakfast. And we're gonna be, there's Miguel. And there's Alberto over there. And it's like you really don't even have to go out. These grounds are so active. And it's just so beautiful. Last night it was dark. I was used to that. Other than when you go camping. Yep. Okay, go ahead. Uh-huh. What is it called again? 60 feet. 60 feet? Feet. Feet. Walking the trails in the lowland tropical rainforest around Esquinas was extremely relaxing. There was so much to see and observe. Our time there was limited, and I tried very hard to take in as much of this gorgeous and relaxing environment that nature provided on this visit. See your stuff here, like, why not do that? Next. The trail varied in its terrain. There were stairs, slight inclines, slopes, wet and muddy patches. Because I was so interested in seeing everything, I stopped often, listened attentively, and embraced everything.
Alrighty. We ate lunch, which came, breakfast and lunch came with our rooms. We are packed up and we are getting ready to leave this beautiful location. Beautiful. Muy hermosa. So Esquinas Rainforest Lodge is a definite return, but with more days. Alright everybody, we are in the car. Well, we kind of been in the car for the last 20 minutes, but we had to stop because of course we saw some stuff, some birds and some really good compositions on the side of the road. And yeah, had to get some photos. So now we are making our drive north, where it's going to be cooler because the last 2 days with this humidity has been quite interesting, but it's good for the skin. So I'm gonna see what my skin is gonna look like later. And other than that, just really good vibes. Macro, some birds, mammals, insects. Yeah. Anyway, we are just going to continue on this drive. Era inocente como la vez, se volvió madura, nada de niñeces, por un pobre bobo que le fue infiel. Ya no se enamora, cuenta las veces, la leyenda dice que ahora está bien, que es independiente, se lo merece. Me dicen que nada es muy bien, aquí bien mojada con tantos peces. Ella quiere gozar, con el rum me dice pásalo. Ella se quiere olvidar del que la traicionó. Ella quiere janguear, olvidarse de ese dolor, poniéndose a farrear, seguro. La baby quiere curaciones, me llama pa' que vaya ya. Quiere que le cante todas mis canciones, hablan de corazones, el suyo no funciona ya. Estamos bien pa' esas relaciones, sabe lo que quiere, sabe lo que da. Solo en su mirada ves por lo que va. Sale pa' los party bien regular. Entramos hotel y matando a culiar. Yeah. Se pone bien hermosa porque son las 6. Es el alma la fiesta y donde uno la ve. Su cara no refleja lo que ella es. Tremenda mujer. Ella quiere gozar, con el rum me dice pásalo. Ella se quiere olvidar del que la traicionó. Ella quiere janguear, olvidarse de ese dolor, poniéndose a farrear, seguro. Ahora sola está sin más, cacho, pa' que no le pongan cacho. Se hace mucho y en su caption, déjalo por los. Sé que tú estás arrepentida por los momentos que perdí al lado tuyo. Solo contigo, mi amor. Extraño tus labios y tu mirar. Piel morena hermosa, olor de mar. Oye, costeñita, te voy a besar al frente de la playa, qué buen lugar. Momentos tan ricos para recordar. Es que todo contigo es tan real. Hay cosas que no se pueden contar, que a los suegros no le van a gustar. Enamorado de ti, solo en la calle vamos a desvestirnos. Baby, te quiero decir y yo no te olvido, mami, nunca te olvido a ti. Y mírame a los ojos que se me nota lo que siento al verte. Dame la luz pa' que te beses, babe, que en la campaña y probamos suerte. Y
que se me nota lo que siento al verte. Dame la luz pa' que te bese, babe, que en la cabaña y probamos suerte y te besé. Ya las sábanas lo sabían cuando esa boca gritaba Ave María. Contigo se sueña de día y por la noche sabes pa' qué venía. Nadie más, no eres como las demás. No es porque estás aquí,